Horas madihamu amanami, dohot inanami, nahinahulungan, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Pajupay tamu sa di program, sulu-sulu duhatam. Ima, na pinatupan nila baga penginjilan Jelefai, manang sodang, barita nahuli itu Indonesia. Apa pendeta huntal manalu, giot patariason hatani di batatu hamu. Alani, jumulu mahita martangiang. Mauliate madiho ale debata nami, debata jahuba. Siala di baga sa tikyon, bui dope hami ubegi hatami. Huboto, jalatung huha persehami. Ia hatami, hati kosan, hati goran, jalaguk huwa somdwe. Sudi hami na perserot na manjalo hatami, tarulido sian pasupasum. Atong aliamang, hatahon mahatami, pakulingi mahami. Asa hubege, hupeop, jala hulahu kami. Aido, sulu-sulu di ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus, martangiang hami tuho. Amin. Damang dainang, iya tani debata, si peopotta, di bagasan tikyon, Imana nianet sian 2 Korintus 5 ayat 20 sada. Sonom ma didok disi. Ai oddo di patupa debata. Huma papita gabi dosa Jesusi na sutumada dosa. Asa gabi hati gorene debata hita di bagasan ibana. Songoni masahatna. Ia songon judul manang tema Ima, gabedo sa Jesus humapapita. Debatado na patupahon dalan na ringgan. Ima, marhiti-hiti Jesus na pola gabedo sa ibana. Asa, marhiti boy hita gabi hati goran ni debata. Di bagasan Kristus Yesusi. Damang dainang dang ala ni penatupan ni jolma. Dang ala parniulan ni jolma na ringgan. Daong. Sa tikos na hata ni debata mandog, ay oddo di batu pa debata. Lapatan na, tung debata sa bingdo. Napatu pa hudalan. Ay saluhut na jolmai nung nga madabutu dosa. Alani, tung suboy be jolmai paluahon diri na siyan dosa. Dang be jolmai lao manugu dungan na jolma na mardosa. Dohot diri ni sabing. Ido alana. Diboto debatado na songoni. Alanido, tung dipatudu debata, holong na namasay balgay. Pola gabedo sa Jesusi, holan humokopita. Iya Jesusi, dang hea salah. Dang ditadda iba na dosa. Dang marsiday si iba na dohod dosa. Alay itaboto ma. Pola gabi dosa ibana. Itabering matong pakukup na na pola ibana gabi bersilakon. Dilabakon ibana dihaw penarsilangi. Ditijuri, direhei. Durus mudarna, pola gabi mate. Sudai, hola dalad doi, asaboy hita marsaur dohot de batahama. Boy hita, gabi hati goran ni debata di bagasan
Kristus Yesusi. Damang dainang melodung hita di patu badia bata gabe hati goranna di bagasan Yesusi laus di hati haido hita di jakon gabe anak konna ima hita nalo persea dohot nama jalu Yesusi gabe Tuhan jali sipalua di ngolutta sadiri. Jali taboto ma molodung anak kono debata hita gabe hati goran ni debata hita di bagasa Kristus dang uhumon na behita alai parsidiohot di harjau ni debata parsidiohot di surgo inganan nang pinaradi ni debata dia kajolma na lo persea tu Yesusi. Atong sudin hita damang dainang naung gabe hati goran ni debata ima aka anak ko ni debata marsigoro gorma hape hita patariason hata ni debata ima bertana ulion tua karung hata jol madope na sumandapot haluaon asa tung dohot na sidia gabe anak ko ni debata hati goran ni debata di bagasan Kristus Yesusi. Jala pedamang dainang molotung adong do pedi hamu no begi hata ni debata di tikion hape dang dope persea hamuna naung gabe anak ni debata hamu nang persidohot hamu gabe hati goran ni debata di bagasan Kristus. Sonari matik kinadinggan tik kinauli aliamang. Hapersiai. Jalo ma Yesusi gabe Tuhan jala sipalua di ngolum. Asa di jakon hamu gabe anak ni debata hati goran ni debata di bagasan Kristus Yesus. Na dohot sitian surgo inganan nauli pinarada ni debata tua kajolma na persea. Atong di debata mah sangapon dohot hamuliaon rodi seliling-liling na siala asi dohot olong nerohang na naung pinatupana asa gabe hati goran ni debata hita. Martang yang mahita. Molea temadiho ale debata nami debata jahuba. Nunga tekas boto hami hatami amang ima. Hami jolma perdosahian alai gabe dio jakon ho gabe hati gorammu di bagasan Yesusi. Di luas ho hami gabe ianak komu. Asa dohot hami panean di hari jaumu. Dohot na gabe hudul muse di surgo nang pinaradim tuaka jolmana persea. Atong di homa hasangapon rodi saliling-liling na di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho. Amin. Mulai tama di hamu naman dainang sila nang sikop di bagi hamuna hatane di bata di bagasan tikion. Tuhan Yesus mamas-masu hita sa luhutna. Sape to napajuppa hita muse di minggu nanaing roh.